«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Армия. Армия. Призыв в армию. Армия сафтарына алыныу. Призыв в армию. Армия сафтарына алыныу. Рэпер Фейс сообщил, что пойдет служить в армию. Рэпер Фейс армия сафтарына алыныуы тураһында иғлан итте. Рэпер Фейс сообщил, что пойдет служить в армию. Рэпер Фейс армия сафтарына алыныуы тураһында иғлан итте. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».